Хъӕугӕ ӕмӕ пайдайаг дӕсныйӕдтыл сахуыр кӕнын, куыст ссарынмӕ фӕкӕсын, ахӕм хӕстӕ сӕ размӕ вӕрынц профессионалон цӕттӕдзинады центрмӕ педагогтӕ. Квалификацион цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕныны фӕдыл расидтысты лӕвар ахуыртӕ. Арӕзт цӕуынц WorldSkills-ы домӕнтӕм гӕсгӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Алы ахуырдзауӕн дӕр хицӕн амынддзинӕдтӕ. Педагогтӕ сӕ куыстыл афтӕ ӕнувыд сты, ӕмӕ ма галиу къухӕй чи архайы, уыдонӕн дӕр сӕрмагонд методикӕйыл бакуыстой. Маникюры сусӕгдзинӕдтӕ амонынц, уӕлдай ӕргом здахынц дезинфекцимӕ. Ам ахсджиаг у кусӕнгӕрзтӕ 15 минуты бадарын сӕрмагонд растворы, дарддӕр сӕ ныхсын, уый фӕстӕ та сахат ныууадзын 180 градусы тӕвд кӕм у, ахӕм сӕрмагонд аппараты. Ахӕм уавӕрты бактеритӕй тас нӕу. Уӕдӕ гӕрзтӕ расыгъдӕггонд кӕй ӕрцыдысты, уый сбӕрӕг уыдзӕн индикаторы ӕххуысӕй. Помещаем в раскрытом виде, значит, наши кусачки, пушек и наши фрезы. Ахуырдзаутӕн ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ райсынӕй уӕлдай ахсджиаг вӕййы практикон цӕттӕдзинад дӕр. Куыстдӕттӕг организацитӕ дӕр сын уӕлдай аргъ кӕнынц. Ахуырадон центр специалисттӕм фӕкӕсы ахуырты фӕстӕ куыст ссарынмӕ дӕр. Арӕх чызджыты ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бафӕнды, сӕхи хъарутӕй кусын райдайынц, фӕфылдӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр. Для меня это было что-то новое, как-то выразить себя, показать свою креативность. И вот начала учиться, это учиться здесь это большое удовольствие, потому что и педагог относится как не как педагог, как больше как друг. Рӕсугъддзинады дӕснытӕн сӕ фыццаг клиенттӕ вӕййынц фылдӕр хатт се мбӕлттӕ. Фӕлӕ дзы ис иу домӕн: кӕд лӕггӕдтӕ лӕвар сты, уӕддӕр сӕ бахъӕудзӕн сӕ куыстӕн хатдзӕг скӕнын. Афтӕмӕй дзы рауайы ӕцӕг аивгӕнӕн салон. Фӕлӕ дзы уӕддӕр хицӕндзинӕдтӕ кӕй ис, уый бӕлвырд у. Сӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр ӕрбалӕууынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Меня пока что все устраивает. Она очень аккуратно работает. И также я смотрю на процесс обучения. Преподаватель постоянно подходит к нам, уделяет ей внимание, и мне уделяет внимание, спрашивает, что нравится, что не нравится. Ацы къабазимӕ йӕ цард кӕй фӕнды сбӕттын, уыдонӕн раргом кӕнынц ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Сӕйрагдӕр у ӕппӕт зонындзинӕдтӕ зӕрдыл дарын. Эту профессию нужно любить. Здесь должна быть у нас усидчивость, внимание. Ахорӕнты хицӕндзинӕдтӕ зонын, ӕппӕт зонындзинӕдтӕ райсӕн ис колористикӕйы къабазы. Уӕвгӕ хуымӕтӕг нӕу, хиуыл хъӕуы ӕрвылбон кусын, уый тыххӕй ӕмӕ куысты мидӕг рӕдийыны бар нӕй. Уый фӕдыл сарӕзтой чысыл къордтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дзы ис фондз-авд адӕймаджы. Уый WorldSkills-ы домӕнтӕм гӕсгӕ. До тебя быстрее все доходит, и у тебя больше практики. А практика – это все в парикмахерском искусстве. То есть без практики никуда. Тут хорошие преподаватели, они доносят, они умудряются уместить большой объем информации в малый промежуток времени. Говорят только нужное, только самое нужное. Сӕйраг домӕн ӕппӕт амынддзинӕдтӕ дӕр бахъуыды кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы федералон проектмӕ гӕсгӕ рӕсугъддзинад нывӕндыны къабазы ӕрфытӕ басгарыны гӕнӕн лӕвар ис ӕнахъом сабимӕ цы мадӕлтӕ кӕсынц, куыстагур чи у ӕмӕ пенсиисджытӕн. Ацы аз сӕм бафтыдтой 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны. Дзырдӕн сӕрдасӕджы дӕсныйадӕй уӕлдай ма сӕ сахуыр кӕндзысты косметологы дӕсныйадыл. Ацы къабазы ахсджиаг у ахуырад. И поэтому это очень важно пройти хотя бы базу. Если вы уже не хотите идти дальше и проходить повышение квалификации, то база очень нужна. Особенно визаж. Это такое интересное искусство на самом деле. Центр ахуырты фӕлгӕты ӕрмӕджытӕ нӕ домы, алцыдӕр у лӕвар. Ацы ахуырадӕн ис федералон проект «Содействие занятости» национ проект «Демография». Афтӕмӕй рагагъоммӕ профессионалон цӕттӕдзинады центр ӕххуыс кӕны ног дӕсныйад базонын ӕмӕ дзы хи бафӕлварын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Бзыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.